أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى أهله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Al-babu tsani fi ta'ati zahirah. Bermula bab yang kedua ini pada menyatakan berbuat taat dan ibadah yang zahir. Jadi selagi akan datang kita membahas akan sesuatu ibadah, gawian-gawian taat kita cuma pintangan yang zahir adalah. Karena ibadah itu karena ada ibadah zahir, ada ibadah batin. Ada ibadah yang nampak dilaksanakan digawi oleh awak, ada ibadah yang kada nampak digawi oleh hati. Cuma di sini dibahas yang pertama adalah ibadah yang digawi oleh awak, ngarannya taat jahir. Kenapa jadi dibahas terlebih dahulu taat pintangan zahir? Padahal ini ilmu tasawuf pembahasannya adalah ilmu hati kan yang paling banyak. Karena kata ulama bahwasanya taat jahir itu membawa kepada taat batin. Jadi bagus pintangan zahir, bagus gawan ibadah pintangan zahir itu karena membawa kepada bagus taat hati kita. Jadi kadang-kala kita misalnya hatinya aja yang kita jaga, batinnya aja yang kita bagusakan, soalnya zahirnya kada bagus, kada mau. Lah, inggih apanya aja inggih itu melalui zahir dahulu. Lalu masuk ke batin. Jadi bagus jahir karena membagusakan akan hati batin kita. Jadi orang bahari rusak kulit, rusak isi. Nah macam itu. Jadi sama. Di sini pun dibahas dulu yang pertama adalah taat yang zahir dahulu. Kata Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam rahimahullah subhanahu wa ta'ala, i'lam anna awamir Allah ta'ala faraidu wa nawafilu fal fardu ra'sul mal wa huwa aslu tijarah wa bihi tuhsalu tijaratu wan naflu wa huwa ar-rihu wa bihi al-fawzu bid darajati. Artinya, ketahui olehmu hai talib, artinya penuntut ilmu, bahwasanya segala ibadah yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia dan yang maha tinggi itu ada kalanya fardu, ada kalanya sunat. Nah, maka fardu itu ngarannya rasul mal, yakni modal perniagaan, dan dengan dia asal perniagaan, dan dengan dia dapat selamat. Dan sunat itu yaitu laba daripada perniagaan, dan dengan dia dapat kemenangan dan derajat di dalam akhirat dan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ghazali membahas tentang taat nang jahir nih dalam ini supaya ibadah kita nang zahir, karena memang ibadah nang zahir nih yang nampak ini memang itulah nang perlu kita bagusakan dalam inggih.
kayak kami bahari lah inggih bahari ujar paguruan apabila sudah tamat sekolah inggih nang bagus nang dibagusakan pertama bacaan nang bagus dihafal doa man doa itu lah inggih kenapa kadang karena itu nang nampak. Kalau masalah ilmu harap ilmu tauhid, harap ilmu nahu, harap ilmu sorab dan lain-lainnya itu kan nampak. Nah orang kampung tuh nang dilihatnya, nang didengarnya bacaan, nang nyata lawan gawiannya gitu Pak. Nah, kan nang nampak nih. Inggih istilahnya nang nampak itu nang dibagusakan bacaan, doa salamat dibagusakan, doa haul dibagusakan, tahlil mana halil dibagusakan. Kenapa jadi macam itu dibagusakan? Karena itu nang nampak. Nah itu. Nah ya itu nang nampak dulu. Inggih orang kampung kada betakon, inggih ilmu nahunya apa? Kada betakon. Ilmu sorofnya apa? Kada betakon. Ilmu faraid, ilmu arufnya apa? Kada betakon orang. Walaupun alim seorang, nanti ditakon orang inggih bisalah baca dua haul jarang, ha? Bisalah baca dua salamat jarang. Nah itu nang jahir-jahirnya tah. Nah macam itulah. Nah inggih. Jadi memang nang zahir itu apa istilahnya dibagusakan juga. Nah inggih. Nah kembali ujar Imam Ghazali bahwasanya ibadah, nah, ibadah yang disuruh Allah nih. Kita nih disuruh oleh Allah inggih untuk beribadah. Nah inggih nang ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Jar Allah Ta'ala aku tiada menjadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada aku. Jadi sebenarnya kita diciptakan Allah ini di dunia ini tujuannya adalah untuk beribadah kepada Allah. Inggih beribadahnya lawan harta, beribadahnya lawan tenaga, beribadahnya lawan pikiran. Yang jelas kita ini tugasnya beribadah. Itu sebujurannya. Nah, apalagi kita mengerti di dunia ini tempatnya darul amal. Di dunia ini kita tempatnya beramal beribadah. Lawan apakah ibadahnya? Kada mesti pang harus di atas sajadah tarus kada. Kada mesti pang harus manating Al-Quran tarus kada. Ibadah itu umum. Inggih kalau yang akhirat itu di kitab itu nangaran akhirat, nangaran bang nilai ibadah itu tiap-tiap sesuatu nang manulung atau tiap-tiap sesuatu nang hasilnya akhirat ibadah. Inggih. Walaupun sifatnya dunia kita misalnya basic kewajiban berusaha, ada nang babakabun, ada nang batani, ada nang badagang, ada nang di kantor dan sebagainya, bisa nilainya ibadah kalau niatnya misalnya ingin supaya nafkah keluarga tercukupi, maka ibadah pulang. Nah ingin jadi nilainya ibadah itu umum lah. Nah inggih. Jadi kembali. Jadi bahwasanya kita disuruh Allah itu ibadah yang mana ibadah itu ada fardu, ada sunat. Ibadah itu dua, ada wajib, ada sunat. Nah inggih. Maka fardu itu artinya rasul mal, yakni modal perniagaan. Nah inggih. Jadi kalaunya kita paham sudah perintah Allah itu ada dua, ada nang wajib, ada nang sunat. Kemudian nang ngaran wajib, nang ngaran fardu itu apa ngarannya? Yaitu modal perniagaan. Diumpamakan sidin berarti kayak badagang. Jika ibarat badagang, ingin nang wajib itu apa tadi? Modal. Dan dengan dia asal perniagaan modal tadi. Nah ingin dan dengan dia dapat selamat. Artinya apa? Kalaunya kita menggawi nang wajib aja. Misalnya kayak sembahyang nang 5 kali sehari. Kalaunya puasa Ramadan. Kalaunya sedekah nang wajib zakat saja. Kalaunya ibadah kata suci hajinya aja. Ikan wajibnya aja nih. Nang sunatnya kali digawi itu sudah bisa memberi keselamatan. Tinggal situ dah. Selamat saja sudah. Kenapa tadi? Karena menggawi nang wajib. Jaka bahasa kitanya tuh modal tabulik udah jaka berdagang. Ini cuma punya orang hitung dagang. Modal tabulik itu rugi. Nyaleh. Rugi apa aja? Rugi waktu. Rugi tenaga. Nyaleh. Walaupun di dalam duit kada rugi, Pak.
Nah inggih itu contoh nang wajib. Jadi apabila kita nih mengaji nang wajibnya aja, jika bahasa gini atau amba sudah kamat hanyar datang kaina bulik pandahuluan pulang misalnya tah, berarti kan ada qabliyah badiahnya. Aku di rumah aja, oh di rumah bagus, inggih saka baik di rumah lah, inggih. Misalnya lah puasa nang Ramadan aja, kadada nang puasa Syawal, puasa Asyura, inggih puasa nisfu Sya'ban misalnya tah. Nah inggih itu ngarannya menggawi nang wajibnya aja, itu bisa menyelamatkan, bisa aja inggih bisa singkat situ dulu, artinya selamat aja lah, selamat aja. Nah itu inggih. Cuma tadi kembali tatarusannya. Dan sunat itu yaitu laba dari perniagaan. Nah ibarat pedagang, kalau kita menggawi sunat, maka nang sunat itu adalah hujungan. Siapa kan anak berhujung mun berdagang, kan anak berhujung pahanti berdagang. Inggih aku yang dah berhujungan itu kan bisa berdagang ya tak. Lah inggih orang berdagang itu anak berhujung. Nah kita bahasa kita ini berdagang di dunia ini, kita beribadah. Inggih kenapa jadi sambat berdagang? Inggih, kenapa kita di dunia ini kayak berdagang? Karena bahwasanya orang berdagang tuh ada nang dijulung, ada nang diambil. Makanya tukar jual, ada yang ditukar, ada yang dihurupakan, kita menjurung duit, inggih dagang menjurung barang. Nah itu ngarannya jual beli, itu ngarannya perdagangan. Kita di dunia ini perdagangan juga. Kenapa nang kita julung lawan apa ngarannya kita julung di dunia apa? Yaitu waktu, umur. Itu tatahurannya. Nah inggih apabila ibadah untung kita nang kita tukar ini, apabila yang sia-sia rugi kita. Kenapa tadi? Karena ada bubulikannya. Umur terus kita julung nih, kita anjur terus, kita julung terus umur, waktu dan sebagainya tiap hari. Kadakawa kita apa bahasanya satup dulu kadakawa. Inggih kadakawa kita menyatup waktu kadakawa. Nah lalu tiap hari, tiap waktu, tiap detik kita ini menjulung umur. Tinggal lagi babalikannya manfaatah kadakah, manfaat untung ngarannya perdagangannya, amun kada manfaat pang rugi perdagangannya. Jadi sama aja orang tuh apa hidup di dunia ini macam berdagang bujur. Nah panang kita julung umur, nah panang kita ambil manfaatah kadakah, nah macam itu lah. Nah inggih. Nah lalu kembali, jadi kalau nang wajibnya aja kita gawe syukur selamat aja. Cuma tadi apa itu ngarannya balik modal. Cuma kalau nyenang kita gawin nang sunatnya juga, nah ini untung benar. Nah pengarang karena itulah hujungan daripada hidup kita, ibadah kita, dan dengan dia dapat kemenangan. Nah jadi nang gawin sunat nih jangan kita hawain nang sunat, jangan. Inggih amun kawa kita ini berdua mudahan kau menggawin nang sunat. Inggih jangan bahasa kitanya kada kau manggawi mahawai ha pulang, jangan. Lah inggih bahkan kayaknya ada inggih kata-katanya apa? Kalau kita mahawai nang wajib jelas di sisi Allah, adalah di sisi Allah, bukan nang bahasa di sisi manusia. Di sisi Allah itu orang nang mahawai nang wajib, meringankan nang wajib, bahkan menghina gawian nang wajib, di sisi Allah itu kafir. Misalnya sembahyang dihawainya, baik sembahyang duha. Misalnya toh ada sebuah sembahyangan gini kalau jar, misalnya kan mahawai nih, itu bisa di sisi Allah jatuh kafir. Kalau nyenang sunat pang dihawai diringan-ringanakan, disepeleh-sepelehakan nang sunat nih, inggih misalnya toh itu jatuh murtad di sisi Allah. Nah kan sarbat kada baik nih. Jadi kayak ini aja, seandainya nih kita nih kada manggawi nang sunat, ada orang batakon napa ikam jadi kada manggawi nang sunat, aku kulir bisa ya sudah, bisa tinggal situ aja dah. Kadang balasan sunat jual aja, kada wajib jual. Nah jangan. Kenapa jadi jangan? Karena tadi kembali, kenapa jadi sampai di apa di sisi Allah murtad? Karena bahwasanya gawian sunat itu Rasulullah kada pernah meninggalkan, sama lawan mahinan Rasulullah. Rasulullah kada pernah meninggalkan, Rasulullah kada pernah kada menggawi nang gawian sunat tadi. Kita hawai kayak mahapak kayak nang menapak Rasulullah di muha modelnya tah. Yalah kasarnya kayak itu. Yalah kita misalnya K7 makan apa? K7 makan hintalo, dasar K7. Jar orang hintalo datang diburit kayak itu K7 aja jar. Misalnya sarik kada kita nih. Oh sarik kita nih. Misalnya sarik ya lah. Kenapa jadi sarik? Kita mau makan terus. Kita kada kalau kada mau makan 3 kali sehari 3 kali makan hintalo, lalu dihina orang, bayi hintalo nang kayak itu ha.
misalnya tuh kalau di murid tahulah misalnya tuh ya inggi dianggap macam itu kayak apa kita disepelehakan nah pasti kada bagus tanggapannya nah demi tujuan inggi secara halusnya ketika kita mahawai nang sunat Rasulullah kada pernah meninggalkan nang sunat kita hawai kita yang tinggalkan iya tadi ganal juga akibatnya nah jadi kayak itu aja seandainya kita ini kada manggil sunat mudahan kalau menggawi itu kasih itu aja dulu jangan ditambahi sunat hayu kita paham ilmu paham hukum paham sunat itu apabila dikerjakan berpahala apabila ditinggalkan kada berdosa paham aja cuma tambahi jangan dihawai mun kada kau menggawi nang bagus tuh kada kau menggawi mudahan kau menggawi kayak itu doanya ya aku belum kau lagi puasa sunatnya aku nih dasar pangulir bener kada tahan nang wajib jin bilang berpaksa cuma mudahan aku nih kau juga menggawi sunat kayak itu bagus lagi jangan dihawai jangan lah inggi bangun tengah malam bagus aku belum kawal lagi aku ini dasar pangguring orangnya mudahan kawal kainahan itu bagus juga jangan sunat aja juga kalau jangan kada wajib juga kalau berusaha kamu kada jangan mau yang ngaranya tak janganlah nah inggi nah jadi banyak benar daripada faidah nang sunat pertama itulah hujungan kita nah hujungan gawian kita nangaran hujungan dalam berdagang itulah dicari yang kedua inggih dengan dia pulang gawian langsung mendapat kemenangan dan derajat di dalam akhirat nah pulang lah inggih dapat kemenangan pulanglah bahasa kita kemenangan itu berarti ada yang dilawan lah menang itu berarti ada yang dilawan napa yang dilawan hawa nafsu ini hawa nafsu itu pian gawian nang sunat ini barat lagi pada nang wajib kalau nang wajib itu kan kita paham kan namunnya dikerjakan berpahala amun ditinggalkan berdosa nafsu ini kedua nih nafsu jauh nafsu kedua nih aku berdosa kedua nih kalau sembahyang aku jar nafsu nih bayi nang sunat bang ya nafsu sunat aja santai aja nah ya nafsu tadi berarti amun kawa manggain nang sunat tuh dasar kawa manang lawan nafsunya karena nafsu itunya nang wajib punnya tuh bilang anjumara cuma karena tahu wajib bahasanya paksa emang gawe tahu wajib pang puasa Ramadan padahal nafsu ini indah ya balapar bahas semua wajib jar hakun emang gawinya cuma karena ketika perkara sunat nafsu ini ganal lagi amainya nah perkara sunat puasa 6-nya kah kayaknya nafsu jar yang gitu hukum sabulanan puasa sampai sadang-sadang itu jar untung kamu jar nafsu nih alah inggi nafsu nih macam itu tak nah macam itulah lalu apa kau ini menggawi nang sunat dasar manang ini melawan hawa nafsu nah mendapat kemenangan. Nah lagi apa dan derajat di dalam akhirat kayaknya nah jadi beda kayaknya derajatnya orang nang menggawi sunat ketujuh lawan nang wajibnya aja seandainya sama masuk surga nah inggih kalau nya kada hilap di dalam kitab I'anah inggih kitabun nikah nah inggih kitabun nikah nih inggih kata Ma'ruf Al-Qarqi kalau nya kada hilap macam itu inggih beliau meninggal dunia sekalinya dimimpiakan oleh si murid inggih salahnya apa mimpinya ini bahasa kitanya ditakdirkan Tuhan itu sudah inggih selagi akan datang penghuni surga dilihat oleh si murid penghuni surga paguruan nih inggih cuman apa tadi ketika dalam surga ditakuni umapang piani nyamannya guru sudah bagusnya tempatnya sudah wadahnya mulia luar biasa surga sudah inggih lalu apa jawaban si guru tadi aku masih belum nyaman benar inggih kenapa garang karena masih ada lagi di atas aku nang surga nang bagus-bagus masih ada lagi di atas aku surga nang nyaman-nyaman nang lebih daripada nikmat yang Allah berikan daripada aku ada lagi bahasa bahiri nah jangan bahas kita ada tingkatan nyaman lagi kenapa garang guru jadi pian kada sama lawan yang di atas tadi surganya karena aku inggih ketika di dunia belum sempat satu menggawi sunnah Rasulullah kenapa aku meninggal dunia dalam keadaan kada kawin nah macam itu ada kawin saja kan kawin itu sunnah kan sunnah berarti kada tagawi satu sunnah Rasulullah kan ini derajatnya beda udah beda kan ini contoh kan beda derajat di dalam akhirat kan gawian sunnah tak lah inggih kawin itu kan wajib kan istilahnya sunnah dulu hukum asalnya sunnah nah macam itu jadi jauh benar derajatnya nyaman orang nang kawin masuk ke dalam surga nyamannya inggih ada apa surga juga nyaman juga cuma tadi kada nyaman orang nang menggawi sunnah Rasulullah nah macam itulah jadi mudah-mudahan nang belum kawin mudah kawinan aja ta
Ingin udah kawin mudahan ingin mudah bagus saja lawan ada. Nah ya lah inggih. Ini amunnya syukur ditambah Tuhan ngena. Nah ya lah inggih. Nah sudah. Nah jadi apa kembali? Itulah diantara fadilah atau faidah gawian yang sunnah sampai ke akhirat nantinya mendapat derajat yang tinggi di dalam akhirat. Lagi apa? Dan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Arti hampir tadi artinya berdekatan, bersayang-sayangan lawan Allah. Nah, disinilah nilai seseorang yang menjadi kecintaannya Allah, kadar seseorang yang menjadi kesayangannya Allah di mana di gawian sunat. Lihat aja para aulia Allah, orang-orang saleh tuh. Kenapa beda lawan kita? Kita ini kada saleh, kita ini kada wali. Inggih. Beda lawan kita derajatnya sembahyangnya kan lebih pada 5 kali sehari na wajib, kada 5 kali juga na wajibnya. Puasa Ramadan pang lebih sebulan kah? Kada. Puasa Ramadan istilahnya sebulan aja juga. Inggih. Bapak kan apa jadi beda? Misalnya sunatnya nang banyak. Sunatnya nang banyak. Kalau nang wajib sama, zuhur 4 rakaat kan mau 5 rakaat. Kalau hendak jadi wali itu 5 rakaat kada. 4 rakaat juga. Inggih sehari sama laman itu 5 kali juga kada ada nang anamnya. Bapak kenapa jadi wali? Kenapa jadi menjadi orang nang saleh? Karena menggawi nang sunat. Nah, jadi itu bangun malamnya luar biasa. Inggih puasa sunatnya luar biasa. Sedekahnya luar biasa dan sebagainya. Gawian-gawian nang sunat pang itu nang maulah seseorang itu lebih tinggi derajatnya di sisi Allah. Gawian nang sunatlah menjadi kesayangannya Allah. Gawian nang sunatlah menjadi seseorang hamba yang dicintai oleh Allah daripada yang lain. Nah, jadi gawian sunat-sunayanya. Nah, kalau kita nang wajibnya aja, kakak itu pang sama barataan nang wajib sama ya barataan. Inggih, jaka bahasa kitanya tuh marata lah. Nangaran marata tuh kada ada menonjol. Inggih kada ada nang lebih daripada yang lain. Nah, hendak memang misalnya Tuhan, pandangan Tuhan lebih daripada yang lain. Jadi pandangan Tuhan nayanya, pandangan makhluk itu kurang lebih aja. Ya lah inggih yang ianya pandangan Allah. Nah, hendak di sisi Allah kita nih mulia. Apa tadi? Banyak aja gawian sunat. Nah, cerita. Inggih itu aja banyak aja gawian sunat lah. Lah inggih kenapa garang? Karena gawian sunat itulah nang maulah inggih jadi apa hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, macam kita rajin inggih. Kita misalnya apa? Baisian anak buah. Inggih. Lalu anak buah tadi kita suruh misalnya di rumah. Oh, anak buah, aku hendak tulak nah bagawi. Inggih berusaha kaina ikam di rumah lah bemasak. Lah sudah ya tulak. Berarti seakan-akan bemasak tua wajib. Gitu oleh wajib inggih. Nah, sekalinya si anak tadi bemasak, menyanga iwak, bata tapas, bau basuh, datang nasi kuitan, sayangnya, himungnya. Kenapa garang? Karena menggawi lebih dari yang disuruh. Itu nyata tak? Kalau pang ikam ngejar, inggih kada bisanya kenapa lah sang bata tapas aku juga masak aja kada mau gitu. Mau lah inggih ya nang itu tuh anak aku mau masak aja nya. Ya lah inggih. Balik iwak jadi baliknya rinjing-rinjingnya juga. Nah, pagarang ini kuitan ya bang, itu ya lah jangan ini bagus saja. Ya balabih ngarannya tuh. Nah, balabih itu napa ngarannya gawian sunat. Napa hasilnya sayangnya kuitan. Sayang benar kuitan enggak? Nah, ya lah inggih himung kuitan macam itu. Nah, inggih kenapa jadi himung? Karena manggawi sunat. Nah, macam itu jualah kita ibadah nang wajib sudah nyata kita gawi. Nah, hendak menghimungi Allah taala lebih dicintai oleh Allah, di mana letaknya sama dengannya gawian nang sunat tadi. Nah, macam itu oleh. Nah, inggih. Jadi banyak motivasi kita menggawi nang sunat nih banyak. Lah inggih selain nang pokoknya, nang paling besarnya, garis besarnya apa? Menuruti Rasulullah, itu garis besarnya ya. Nah, itu garis besarnya menuruti Rasulullah. Cuma karena ada lagi tambahannya supaya motivasinya apa? Supaya lebih disayang oleh Allah lah. Apalagi ada yang mengatakan gawian nang sunat itu napa? Ketika kita laksanakan bahwasanya menambal atau menyempurnakan nang wajib. Nggih. Ada gawian sembahyang wajib. Lalu ada gawian qabliyah ba'diyah nang sunat. Nah, kalau misalnya ada nang wajib nang kurang sempurna, kurang bagus, nah apa nama nambalinya nang sunat. Kan kaita.
Maka tiap-tiap ibadah itu hingga berdamping. Ada zakat wajib, ada zakat sunat, artinya sedekah. Ada ibadah ke Baitullah, haji, ada umrah. Ada puasa wajib Ramadan, ada puasa sunat di luar bulan Ramadan, pasti berdamping. Nah, di antara hikmahnya tadi selain menjadi kecintaan Allah, napa sebagai penyempurna nang wajib. Kayak macam wudu tuh nang wajib berapa kali membasuh? Sekali. Cuma sunat berapa kali? 3 kali. Kalau ku nang sakali tadi kada liput, lalu kita basuh nang kedua liput, menyempurnakan nang pertama. Nah macam itulah nang gawian sunat itu macam itu. Nah, jadi kita bagus saja kita nih ingin kawan menggawi nang sunat syukur. Kenapa garang? Selain tadi mendapat kecintaannya Allah, kalau juga nang wajibnya ada nang kurang bagus. Nah, ingin nang menyempurnakannya apa? Gawian sunat tadi. Nah, mudahan rajin menggawi nang sunat lah. Nah, ingin barang begamatan kayak sembahyang duha tuh. Jangan langsung 8 rakaat, jangan. Itu sekali aja, itu besok kebanyakan jarhan parah ya berarti. Jadi nang gawian tuh nang diimit dahulu, dilatih dahulu. Misalnya 2 rakaat aja, 2 rakaat dulu nyaman. Kada ada lagi bahasa kitanya kalapahan, kada lagi bahasa kita paksa. 2 rakaat tuh inting benar sudah, hanya 4 rakaat. Kayak witir lah, witir itu paling sedikit. Ujar paguruan paling kulir aja, paling kulir berapa? Sarakaat. Paling kulir itu. Jadi kada ada lagi. Ya sarakat aja dahulu. Jangan kayak 5 rakaat pada dahulu. Soalnya ada orang besaruan parahan 5 rakaat bang. Jangan sarakat aja, sawat aja. Ya Allah, nah jadi kau aja kita latih gawian nang sunat tadi lah. Nah, jadi kembali itulah diantar manfaatnya gawian nang sunat. Nah, kalau nang wajib tadi itu ngarannya modal kita dan menyelamatkan. Cuma gawian nang sunat tadi napa? Itulah hujungan kita, dan nang sunat itulah kita mendapat derajat nang tinggi dan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala taqarraba ilayya al-mutaqarribun bimisli adain mattaratu alaihim. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa Allah taala berhidayah taufik kau mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan kita ringan hati kita, badan kita mengerja segala sunnahnya Rasulullah, dan mudah-mudahan kita mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Amin. Allahumma atikan niyah wa ila khadratin Nabi al-Fatihah.